Bonjour à tous, merci, merci d'être avec nous ce soir, ici même, Bassin Labou, avec Julie, é pa vou ki lé avèk nou. Koman i lé, Julie ? Oui, bonsoir, ça va très bien, merci. Ça va, ça va. Et toi, ça va ? Ça va, ou na in zoli rob. Merci beaucoup. Lé bon, ou koné, aswar la, je vais avoir le béguin, hein, quand même, hein. Tu vas avoir le béguin, tout à fait. On parle de Saint-Valentin, de béguin, et pourquoi pas parler d'Alain ? Oui, Alain qui est là avec nous. Koman i lé, Alain ? Excuse à nous, Alain. Hein, fé in ti mo. Koman i lé, Alain ? Bonsoir, lé bien. Alain qui s'appelle Alain Béguin. Béguin. Hein, c'est pour ça que ma fé in ti jeu de mots avec Julie. Hein, mé kas pa la tèt, hein, oui, oui. Hein, ou koné, hein. Julie, ça va ou ? Ah, moi, ça va très bien. Ça va, ça va, parce que nou sa parl de mizik, sa parl de séga, nou sa parl de kok. De kok, pour la première chanson. Ouais, ouais, ouais. C'est ça. Alors, c'est kok, c'est kouloulou. Koulou koukou. Koulou koukou. J'étais pas loin. Ouais, ouais. Alors, Alain, ce dernier clip-là, il vient de sortir, là, il est en diffusion chez nous, là. Ouais. Un morceau qui parle d'un coq qui se réveille le matin, qui chante et qui alerte la basse-cour. Ah oui. Et c'est vrai. Voilà, comme dit Toto, il dit : « Aswar. » Aswar. Non, mais ça, c'est le canard qui dit aswar. C'est le canard qui dit aswar. Alors, nou va lès Alain peut-être présenter à nous un petit peu le morceau. Bien sûr. Hein ? Ben, c'est le morceau, c'est bien, ben, pour une histoire d'un coq, quoi. Ouais. Et du coup, ben, moin néna basse-cour. Oui. É tou lé zour, li shant, li kri. Kan li shant, zoi i kri dèrièr, kanar, kabri i fé dézord dèrièr. Ah. Mé du kou, ben, mi di, ah, ou la, ou fé révèy tout lé zanimo la. Ou la fé in morso si in kok. Ben oui. C'est la vie de la basse-cour. Voilà, la vie de la basse-cour. Ben ouais, ouais, pour le prochain dessin animé de Walt Disney qui va sortir, nous aura déjà la bande originale. Pourquoi pas ? Coucou, coucou. Hein ? Voilà, la bande originale. É partou sur YouTube, tout le monde. Disney Made in Réunion. Voilà. I marsh bien sur YouTube é fo alé sur YouTube pou voir le koulou koukou. Koulou koukou, hein, ouais, ouais, d'accord. É, ah, ou lé in amatèr d'animo, ah, ou yèm bien soign lé zanimo. Oui, lé zanimo. Ben, sa, lé zanimo avan nou, hein. Ben, san sa, mi gingn pa san pasé. Hein, ou na kok. Kok, kanar, lapin, zoi. Kabri osi. Kabri, api. Api. Non, ah, api. É konpliké pou li rod la pay. Ouf, sé ou le kabri ? Ah bon, alors. C'est l'élevage. É kan la ariv aou fé se morso-la, dopi kan sa, li vien arivé sa, oubien sinon sé in morso ki té dir dopi lontan, ou la sort ali dan lé tiroir dèrnièrman konmsa ? Ma sort dan lé tiroir dèrnièrman, parske, ben, sa fé lontan moin la ékri sa. Mé du kou, apré, ma la sort le morso, mi di, bon, ben, konm lé rigolo, ben, ma sa fé mèt konmsa. Ça passe bien. Ah, Julie la pa vi ankor le klip. Non, parske non. Hein, nou va demann Julie talèr alé voir in ti kou le klip, mé lé vréman rigolo, le klip, hein. C'est vraiment rigolo. Ah ben, ça, j'en doute pas, hein. Sé Alain dan sa basse-cour, avèk tout son bann poul, son bann zoi, son bann kanar. É ou kour pa dèrièr le kok, rassure-moi. Bah non, ben, pétèt dèrièr poul. Ah la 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 la. Kisa la fé la mizik la-dsi ? É sé Anthony, dan studio. Ouais. Sé Divi, é sé, i apèl Anthony, ankor, okontrèr, mi di mèrsi bien pou son travay ke li la fé. É la, bientôt, néna in ot ki doi sortir, i apèl Mon Décision. Ouais, ouais. Ah, Mon Décision. Voilà, sé la, i apèl Décision, i sort moi de mé la. Ouais, ouais. Ma sort Koulou Koukou avan, apré sé Décision. D'accord. Lé bon. La fé in ti, hein, dan lané, ou sort konbien de morso konmsa, hein ? Ben la, normalman, lé prévu ziska moi de séptanm, ouais, ouais, néna sink. Sink tout de suite konmsa ? Ouais. Ah, ou lans tout sèt ané la ? Non, ben, ouais, ouais, lé parèy, bann boug ki sava larmé, sava fé la guèr la. I dépans son bal tout de suite, apré kan lènmi i ariv, na pi bal. Non, lé pa konmsa. Lé pa ditou konmsa. Non, pa konmsa. Lé pa konmsa. Tu économises tes balles. La, du kou, la, sé konm Saint-Valentin. Il y a beaucoup de gens va tir de chansons, va tir des clips. Donk, i vo myé ou lès sa. Vo myé lès pasé. Ouais. An dousèr, an soukous, ben, mi sort moi de mé. Moi de mé. D'accord. D'accord, alor, lé bon, hein. Konmsa, moi de mé, ben, mi travay trankilman. Déza, si YouTube, Koulou Koukou la pankor fini travayé. Oui. La fini omoin 6700 vues, 6900 vues. Ah ben, c'est bien, c'est bien quand même, hein. C'est déjà ça. Voilà. Ou lé pa tousèl dan machin, parske ou na osi in dansèz avèk ou. On a aussi ta danseuse. Hein, Emilienne, voilà. Emilienne la parti bat karé. Voilà. Coucou Emilienne, hein. Parti prépar ali parske in instan li sa dansé, hein. Voilà, c'est ça. Hein, voilà, in instan li va revenir. Et ankor, Emilienne, mèrsi partou, sé li, sa va, li suiv amoin. Voilà. Partou, Emilienne, ça fait longtemps qu'elle est avec toi, qu'elle t'accompagne, Oui, moin néna 4 an. 4 ans, hein, voilà. Ben, ouais, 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 4 ans de belles collaborations. Voilà, c'est des amis, nou tout, nou partaz dé shoz, ouais. D'accord, alors. Et c'est important. Bah oui. Lé bon, alor, nou va lès aou tout de suite alé fé le morso laba avèk Emilienne, hein, é an playback, hein, puisque kan, bah, bann mizisien pankor arivé, hein. Ouais. Épi apré, nou revien in instan. Lé bon ? Ok, pa de sousi. É kan, in instan, kan Emilienne, kan nou va arivé, Emilienne va vni avèk nou. Lé bon ? Ok, mèrsi. Hein ? Allez, à tout de suite. Gran matin, moin lévé, solèy la poin dan mon zié. É la bot la bronzé. Déor laba, papa pou santé. Li fine kas mon somèy, li pou déranz mon zorèy. Talèr kan ma lévé, mon ki pa pé. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé. Dan marmit li la pasé baya. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé dalon. Dan masalé li la pasé. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé dalon. Dan marmit li la pasé baya. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé. Dan masalé li la pasé. Lindi matin pou moin lévé, pou moin alé travay. Mi vé antann mon kok santé déor laba. Ma la fine oublié si ma fine koup so kolé. Dan masalé li la pasé. Lindi matin pou moin lévé, pou moin alé travay. Mi vé antann mon kok santé déor laba. Ma la fine oublié si ma fine koup so kolé. Dan masalé li la pasé. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé. Dan marmit li la pasé baya. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé dalon. Dan masalé li la pasé. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé. Dan marmit li la pasé baya. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé. Dan masalé li la pasé. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé. Dan marmit li la pasé baya. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé. Dan masalé li la pasé. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé dalon. Dan marmit li la pasé baya. Koukoulou koukou, koukoulou koukou, mon kok la rès santé. Dan masalé li la pasé. Dan masalé li la pasé. Dan masalé li la pasé. Eh ben, nous revoilà sur scène. Émilienne nous a rejoint, Tout à fait, Émilienne. Oui, Émilienne. Voilà, donc qui nous a rejointe. Et fabuleuse démonstration de danse. Merci. Danse séga, danse traditionnelle. Ouais, Émilienne, ça fait combien de temps que tu danses le séga ? Alors, pas si longtemps. Oui. Pas si longtemps. Pas si longtemps, c'est quoi ? Depuis quelques années, ma la bien repris les groupes, oui, chanter, danser, on va dire 3 ans. Ah ouais ? 3 ans. Ben, pas mal du tout. 3 ans. 3 ans. Ah, d'accord, mais c'est bien. Et avec Alain, zot dé, mi diré pa sé une grande histoire d'amour, hein, mais zot dé i kolabor très bien ensemble. Oui, oui. Oui, depuis 4 ans, hein. Enfin, on pourrait dire une histoire d'amour aussi, ben oui, c'est tout comme, hein. Ça gêne pas, hein, Émilienne, non ? Oui, on va dire que nous collaborons très bien. Oui. D'accord. Très, très bien. Lé bon, nou néna l'entente, lé parfait. D'accord. Ouais, ça, c'est super, hein. Ouais, ouais, ouais. Alain, i sa reshant in ot morso pou nou dan in ti instan, pou montr in ti pé sak li lé kapab. Le morso i apèl Tétor. Tétor ? Pas Thor, hein. Tétor, comme l'oncle Victor. Ah, oui, Alain, l'oncle Victor. Esplik anou in ti koman, konmsa. Parske, hein, Émilienne, la parti shanté talèr la, la parti shanjé. Shanjé, oui. La reni. La reni. É li kroiyé ke té fini. É sa rant son kaz. Non, in instan, li arosava, sa va, li a, hein. Donk, du kou, i sra oblizé de réshanjé in instan. Voilà, c'est ça. Alor, esplik anou in ti kou, Alain, se morso-la, Tétor, la. Tétor, sé in omaz o tonton. In omaz, épi sé in listoir ke toultan té vien kakine ali, i apèl Victor. É toultan li té trèn in pé dovan boutik, ou koné koman ti gramoun i boi in pé la, hein. Li fé la grimas, zot ti manièr dansé. Ouais, ouais. Mé mi té gard, li té fé rir anou, bin, mi té tor, vré, zot mi ékri in morso si ou, é moin la ékri in morso si li. Ouais. É li té ador le morso. Li té ador le morso. Ah oui. Ah ben, tu lui as bien rendu hommage, il doit être content, hein. Ah oui. Sa ou di dan se morso-la, hein ? Ah, mé li té èm dansé. É kom li té yèm dansé, mi di, bin, Toto, fo pil ankor in pé plis, ouais, mé dann la bann tantine, bann madam lé la, bin, éséy trap pou dansé. Li yèm lamizé, li yèm amizé, voilà. Ah, li yèm amizé, hein, voilà, voilà. Ou lé ékri in morso pou mon tonton. Ah, la, je dis que Cérès, demin, ou ékri in morso pou moin. Ou èske ou pouré ékri in morso pou moin ? Bien sûr. Oh là là, mi na plin, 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 plin de chansons en tête. Ouais. Ah oui. Néna plin ? Mi na mèm dé poèm, dé shanson, tout. Mé i fodra mi sort in shanson su ou dabor. Alé, bon, dakor. Non, non, parske... Ah non, non, mi na plin dan la tèt. Non, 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 sa i va, parske talèr la sort in morso si in kok. Oui. La, la sort in morso su lo tonton. Mi di, poukoi pa demin in morso sur toi aussi, oubien in ti morso lèr. Ou fé pa in morso su la femme au chapeau. La femme au chapeau. Moi, j'aime beaucoup, hein. La femme au chapeau. Koman i di chapeau an anglé ? Ah ouais, ouais, mé kom, yes, I forget. Yes, yes, yes. Voilà. Lès amoin, kom Melania Trump, non ? Comme Melania Trump, exactement. Ouais, exactement, hein, la femme au chapeau. Mais c'était une stratégie politique, hein. Elle l'a fait à des fins médiatiques. C'était justement pour ne pas être trop prise en photo et pour que les caméras n'insistent pas sur sa personne, mais celui de son mari, Monsieur Trump. D'accord. Ah, ben, dis donc, parti shèrsh loin, hein. Ben oui, ma... Non, mé dizon ke se jour-la, zot dé la gas la pay. Mais je te jure, hein, j'étais, é donk, sé pou sa ke li la fé sa, pou fé shié son mari, kan mèm. Mais pas du tout. Pourquoi tu vois le mal partout ? Non, mais c'est lors de l'investiture de Donald Trump où Melania, c'est ça, hein ? Yeah, c'est ça. Melania avait mis un chapeau noir. Birkins. Hein ? Birkins. Birkins. Yes. Voilà. Eh ben, dis donc. Alors, ce morceau Tétor, ou tonton té apèl ali Tétor ? Non, té apèl Victor. Victor. É sé ou té apèl ali Tétor ? Ben, nou tout, nou lé bann ti, nou, son ti, ti marmay, la. Son ti, koman, son ti zanfan, la, ouais, ouais. Té nout tonton. Ben, nou té apèl ali Tétor, nou tout té ékri Tétor. Té pou alé pli vit, té ékri Tétor. Tétor. Ouais, ouais, ouais. Moi, j'adore, ça me fait penser à toi, moi, j'aime beaucoup, hein, voilà. É ou la mèt sa an séga, ou ? An séga, plito. An séga. Oui. Hein, ou lé plis séga ke maloya osi in ti pé, non ? Séga maloya, oui. Séga maloya, hein, parske Emilienne, li, Emilienne, li èm plito sé maloya osi, non ? Les deux, les deux. Mais moi, je te vois bien avec le séga, ça te va bien, hein. Quand tu danses le séga, c'est super. Et d'ailleurs, tu avais aussi un cavalier, me semble-t-il. Oui. Un très bon cavalier. Calix, qui t'a bien accompagné aussi aujourd'hui au séga. Très, très bon cavalier. Voilà. Improvisé. Voilà, improvisé. Hein ? Ben, écoute, ben, en tout cas, merci beaucoup, hein, zot dé. Merci beaucoup. Oui, je dis merci à Emilienne. Merci à tous les deux. Merci. Alain, Alain Pékin. Voilà, voilà. Ben, pétèt bientôt, mi armont, mi... Ah, ben, y a pas de souci, ce sera avec plaisir, hein. Voilà, voilà. Et là, ce sera sur qui la prochaine, là, du coup, parce que tu... Non, sa la, sé pou lé jan la pankor marié. Ah, d'accord. Ke i viv dan le sekré ? Non, vé dir, sa fé, bon, par égzanp, ou viv, par égzanp, ou viv, mi di pa an konkibinaz, mi di, oui, an konkibinaz, ou viv 30 an, 20 an avèk in boug. Voilà, c'est ça, ben voilà, c'est du concubinage. Mé, in moman doné, lo fanm, lo madam, i atann la répons de son mari pou li marié. Mé si dopi 30 an, pa di oui la, sé parèy, sa di oui, non ? Mé défoi, li pran le tan. Bien sûr. Li, dan son tèt, li di, ma sort in bout pou, konmsa ou va mié konprann. É kosa ou di, fini ariv lèr, zordi pou moin pran mon désizion. Gèt la vi pé déroulé, zamé moin pou désidé. Ziska zordi, vréman le délé amouré. Gèt zanfan ki pé grandi, zamé nou pou désidé. Ah, la. Oté Sophie, zordi moin mi pran mon désizion. Oh, mi vé marié avèk toi, mon gaté. Sé sa, li vien proshèn foi. Bravo. É si in not moun i domann, li pé ranplas Sophie par le nom son madam. Voilà, sé pèrsonalizab, hein. Non, non, mé kosa ou pans ou dé jan ki viv 30 an avèk, i marié pa, épi apré, in moman doné, i désid marié, épi sé toujour konmsa k'apré 30 an, i sa marié pou marmay, i sa marié pou zanfan. Oui, osi, hein. É apré, dèk la fine marié, la, tout suit, pèt batay, i sépar. Ah, ben la, sé trist, par kont, hein. Sa, sé anlèr isi. É apré, na kèlkin la shant Mariage Malédiction. Ouais. Ou koné pa ? Non. Hein, ben, la shanté Mariage Malédiction. Non, mé la, mé sa, sé in ot déba ankor. Sé in ot déba. Hein, voilà, sé in ot déba. Non, non, mé lé jan la rès lontan avèk, la, hein. Oui. É lé statistik i di ke, défoi, la, i vo mié rèsté konmsa. Mé non, voilà, ne parlons pas de problème. É na sèrtin, non, non, sèrtin madam, kan i parl défoi, moin mi antann dan mon zorèy, mi di, na lontan mi èk li, mi atann ali pou domann amoin la min, mi atann ali, li bouz pa plis ke sa. Ah. É sé pou sa, la, c'est pour ça que tu as eu cette idée de chanter cette chanson. Voilà. Mé sé pa moin mi marié, moin. Voilà. Lé bon, hein, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, i apèl pa Sophie, li, non ? Kèl ? Non, mé sété pa Sophie dan le morso. Si, c'était Sophie. Oui, sé, voilà. Très beau prénom. Sé konm té, Kan ma komans marié, ah, kan ma komans marié. Kan ma désidé, koi. Voilà, voilà. Dakor. É ou la ékri morso la dopi ou la désidé ? Oui. Ah. Mé mintnan, moin na 37 an, mintnan 30 an, 34 an. Ah, bon, alor, voilà, voilà. Donk, à toutes les personnes qui sont pas mariées et qui veulent se marier demain, après 30 ans de vie en concubinage, eh ben, zot i apèl Alain Béguin qui viendra le soir-là faire une petite chanson. Vous chantez la chanson avec votre prénom personnalisé. Prénom personnalisé, voilà. Voilà. Hein ? In niméro téléfone, bah oui, c'est 06 93 65 68 60. Voilà, hein. Super, merci beaucoup, Alain. É si zot lé zanti avèk Alain, oui. Sa di, la. Ben, Émilienne va ni dans avèk. Émilienne va ni dans avèk. Ah, ben ça, c'est sûr. Non, mais là, je pense que c'est même pas une question à se poser. C'est sûr. Par kont, mi donn in ti bonzour a tout lé kolèg de travay, tout sak i suiv amoin, tout mon bann ti fan. Dakor. Épi Émilienne, tout i suiv amoin. Émilienne, in ti mo osi, oui. Oui, mèrsi bien bokou. Ben, mi retourn parèy. Merci, merci de sa confiance. Et merci à zot aussi. Eh bien, merci aussi à toi, Emilia. C'était vraiment un plaisir. Et merci aussi à toi, Alain. Et merci Richard aussi, il fait un gros travail derrière. Et merci aussi à Richard. D'accord. Oui, merci. Nou fini avèk la dernière chanson. Oui, Tétor. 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 Hein, nou lès banna alé laba. Eh ben, avec plaisir. É la, Émilienne, li lé oblizé alé shanzé ankor pou repartir laba. Ah, mais inquiète pas, c'est la logistique, ça se fait rapidement, t'inquiète pas. Talèr, ou la di, li té pankor fini. Oui. Mé li té kroi té fini, li la parti shanzé. Mais c'est pas grave, elle le fait. Émilienne, tant pis, on va le rechanger un petit peu avant de repartir là-bas. Hein ? C'est les aléas de la télévision, quoi. Voilà, exactement. Et nous, bah, Julie, nous retrouve la prochaine fois. On se retrouve la prochaine fois, hein, avec plaisir, toujours sur Kanal Austral, bien évidemment. Merci beaucoup, hein. Allez, à la semaine prochaine. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci Kanal Austral. In samdi soir, an alan dovan la boutik, amoin avèk mon dalon, nou la antann la mizik. Avèk kiriozité, nou la avansé pou nou gardé. Kisa mi tourn laba, nou tann boulé boulé. In samdi soir, koko, an alan dovan la boutik, amoin avèk mon dalon, nou la antann la mizik. Avèk nout kiriozité, nou la avansé pou nou gardé. Kisa na tou laba, té tord boulé boulé. Avan vèy té tord dan la sal, anou osi, nou la rant dan lanbians. Lavé pa tantine dan la sal, oté lanbians pi zoli. Avan vèy té tord dan la sal, osi, nou la rant dan lanbians. Lavé pa tantine dan la sal, oté lanbians pi zoli. Viri, viri toutan, kasé, kasé toutan. Donn pa kis ka gran matin, baya. Viri, viri toutan, kasé, kasé toutan. Donn pa kis ka gran matin. Viri, viri toutan, kasé, kasé toutan. Donn pa kis ka gran matin, baya. Viri, viri toutan, kasé, kasé toutan. Donn pa kis ka gran matin. Alala. Wouhou. Sexy gala maman filé. Alala, filé. Donn ali dan maman boulé, boulé. Alé, alala, filé. Sexy gala, sexy gala maman filé, filé, filé. Alon, alon. Viri, viri toutan, kasé, kasé toutan. Donn pa kis ka gran matin, baya. Viri, viri toutan, kasé, kasé toutan. Donn pa kis ka gran matin. In samdi soir, an alan dovan la boutik, amoin avèk mon dalon, nou la antann la mizik. Avèk nout kiriozité, nou la avansé pou nou gardé. Kisa mi tourn laba, nou tann boulé boulé. In samdi soir, koko, an alan dovan la boutik, amoin avèk mon dalon, nou la antann la mizik. Avèk nout kiriozité, nou la avansé pou nou gardé. Kisa mi tourn laba, nou tann boulé boulé. Avan vèy té tord dan la sal, anou osi, nou la rant dan lanbians. Lavé pa tantine dan la sal, oté lanbians pi zoli. Avan vèy té tord dan la sal, oté nou la rant dan lanbians. Lavé pa tantine dan la sal, oté lanbians pi zoli. koko, an alan dovan la boutik. Amoin avèk mon dalon, nou la antann la mizik. Avèk nout kiriozité, nou la avansé pou nou gardé. Kisa mi trouv laba, lo tan té pou déboulé. Amoin avèk Toto dan la sal, anou osi, nou la rant dan lanbians. Lavé pa tantine dan la sal. Oté, lanbians lé zoli. Viri, viri, Toto. Kasé, kasé, Toto. Donn pa ziska gran matin, baya. Viri, viri, Toto. Kasé, kasé, Toto. Donn pa ziska gran matin. Viri, viri, Toto. Kasé, kasé, Toto. Donn pa ziska gran matin, baya. Viri, viri, Toto. Kasé, kasé, Toto. Donn pa ziska gran matin. Mèrsi tout lé mizisien. Mèrsi. Bravo.